Risen blong anaonsem lokdaon ya hemi from spred blong Omicron hemi kam antap tumas long Westana, mo kontrola blong task force, Joey Audim, hemi talem se hemi impoten tumas blong task force i putum wan lokdaon. Yumi gat tu cases finis, olsem mi bin talem we hemi ol yumi hospitalaes. And hemia hemi stap soemaot long yumi se while yumi namba blong yumi hemi stil stap long just over long 150, we oli ol cases, ol positive cases, and yumi gat tu cases. Yumi stap minim se once we yumi hitim, sapos yumi no kontrolem gud sik naoia, and then namba hemi stap kontiniu blong inkris, bambae i gat high possibility o high chance blong more and more people we oli gat ol underlying conditions, bambae oli save get infected, and bambae yumi hospitalaesem olgeta o putum olgeta long hospital. So hemia nao hemi main reason behind long hem. And wan long ol reason bakegen blong mi mas talem se gavman hemi invest long ol quarantine facility we bambae yumi save luk long background long stadium, and hemi gud blong yumi ranem operation, and hemi timely blong yumi ranem operation ya, blong yumi mekem sua se once we man hemi sik, yumi isolatem hem. Yumi no lego hem i stap long community olsem we praktis we hemi stap naoia, and hemi mekem hemi very difficult blong yumi save manejem spread blong sik taem pipol hemi stap long community. Yumi save fasin blong yumi hao yumi liv long community. Since manis ya Mei hemi stat blong ol kastom seremoni i hapen long Tanna, task force i askem pipol blong respektem ol protokol we gavman i putum in ples. Be this time, oda we hemi stap, hemi no alaoem eni social gathering we hemi inkludim ol kastom ceremonies blong hemi save hapen. So hemia nao hemi message se plis, hemi very important taem we yu wantem mekem wan kastom ceremony, hemi gud se yu kam karem wan advice long hao yu save oganaesem so that yu no save atraktem o pulum in plante pipol we oli save kam blong oli save spreadem sik, we hemi main fear blong yumi. Lukluk blong task force naoia, once oli faenem eni positive case long wan komuniti, bambae oli putum hem i go long isolation site long Laminu Stadium. Samuel Tavo, VBTC News, Isangel, Tanna.